YouTube channel in ralengtu u le nau, nan kut nem ka lo kai. Tuihsun ah tawiten Pathian hnenah lungawi thu sim ringring aw timi forhfialnak, thazaang peknak tawiten run hman ka duh. Ziang ruangah ti si len, lungawi thu kan simnak ding le Pathian parih kan lungawi ringringnak ding san pahnih te Sam cangantu in in sim ih cucu tawite in ka lo ruah ding. Sam 136nak cang 1nak ka run siar ding. Bawipa ih hnenah lungawinak thu sim uh, ziangahtile amah cu a ṭha, a duhdawtnak cu kumkhua in a hmun. Ziang ruangah maw Pathian hnenah lungawi thu kan sim ringring ding, lungawinak kan langter ding ti si len, pakhatnak ah kan parah ṭhat lo lai hrimhrim a nei lo, kan Pathian sunglawi seh. Kan parah a hrang ih kan pek awk thei caan ah siseh, kan pek awk thei lo caan ah siseh, amah ngaihsak lo ih kan um le leilung tlun sualnak sung ih kan ci awk rero lai khalah kan ṭhatnak dingah ziangkim rem in ruatsaktu le kan parah ziangtik lai caan ringring khal ih ṭha ringring um sun cu kan Pathian lawng hi a si. Curuangah na kaa rori in Bawipa ka lungawi, in duhdawtnak ruangah ka lungawi, in kilvennak ruangah ka lungawi, in thluasuahnak ruangah ka lungawi, tui dinhmun ka thleng thei hi nangmah ruah si ka lungawi, ka nung, ka dam, ka cangvai thei hi na ruangah si ka lungawi, tiin na parih a ṭhatnak ruangah Pathian hi lungawi thu na kaa rori in siseh, hla in sak suak aw, na ti thei dandan in lungawi raithawinak Bawipa hnenah pe aw. A pahnihnak ah, ziang ruangah Pathian hnenah lungawi thu kan sim ringring ding ti si len, in duhdawtnak cu kumkhua in a hmun, kan Pathian sunglawi seh. Minung duhdawtnak timi cu ṭhat sung lawng duhdawtnak a si. In duhdawttu kan rualpi ṭha kan ti khal hi rinsan an tlak lo. An parah kan ṭhat thei lo ni ni, duhdawtnak kan lang thei lo ni ni cu in tlansantu le in zuarthlaitu khal an si thei. Cuih si in, kan parih ṭhatnak tuahtu ih parah cun ṭhatnak kan langter thei tla si men thei nain, kan ral parah cun midang cun, minung cun ṭhatnak kan tuah, kan langter thei lo. Asinain kan Pathian cu kan parah a ṭha ringring in duhdawtnak hi fate khal sual sung ih kan ci awk lai khalah a ṭum suk lo ih, a hrang ih kan ti thei tawkte kan pek suak awk caan khalah hin hi Pathian in duhdawtnak cu a ṭung hmun ringring ih kumkhua duhdawtnak ih in duhdawttu um sun kan Pathian a si. Kan ṭhat caan lawngah in duhdawt a si lo. A hrang ih kan hman awk thei caan lawngah in duhdawt a si lo. Sual kan si cing khal in, sual sung ih kan tang cing khal hin duhdawtnak kutza in san ih duhdawtnak cem ni nei lo ih in duhdawttu um sun Pathian a si. Curuangah na umnak hmunah tufang ah ziang dinhmun ah na ding ti ka lo thei lo. Thlarau lamah na cau zet tla si men thei. Pathian dungtun san in sual lamah ke na kar rero tla si men thei. Amah lawngte cu duhdawtmi unau, na parah Pathian ṭhatnak hi fate khal a kiam cuang lo ih Pathian ih a lo duhdawtnak hi sete khal a ṭum suk lo. A lo duhdawt ringring ih, a lo hngak ringring ih, a lo kilkhawi ringring ih, na ṭhatnak dingin nitin hna a ṭuantu cu kan Pathian a si. Curuangah tuihsun ni ah hin lei thluasuah malsawm, sui le ngun hlawn thil tampi minung lamdan in na nei lo tla a si men ding. Asinain Pathian ih ṭhatnak centu, Pathian ih ṭhatnak cotu le a hmunmi a duhdawtnak neitu, cotu, hmutu na si ruangah, Bawipa, ka lungawi na duhdawtnak ruangah, Bawipa, ka lungawi in zahpi lo ruangah, Bawipa, ka lungawi in ngaihsak, ka zawn in ruah ruangah, tiin nangmah le na nun in siseh, na kaa in siseh, na thlennak kipah Pathian hnenah lungawi thu sim ringring aw. Cutiin na nunnak khal Bawipa in lungawinak tam sin, thuk sin, sang sin ah ke a lo karpi ding a si. Ngaithlatu u le nau nan zate nunnak ah Pathian a thar thluasuahnak in peksak hram seh. Lungawi.